Республикӑри ача сачӗсенче Чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн «Юрататӑп сана, Чӑваш Ен» фестиваль иртет. Шӑпӑрлансене тӑван ен халӑх культурипе, эткерлӗхӗпе паллаштараҫҫӗ. Шӑпӑрлансем пӗр кун спектакль лартаҫҫӗ, тепӗр кун юрӑ, сӑвӑ пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи эрнинче 108-мӗш ача садӗнче кашни кунах мероприяти. Эс чӑваш, ан имен нихӑҫан, чӑвашла пуплеме хӑвала. Эс ҫине тепӗр 50 ҫулта тата хытӑрах янӑра. Ҫеҫкесем фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсем вара чӑваш халӑх музыка инструменчӗсемпе туслашаҫҫӗ. Чӑвашла юрӑсем те юрлатпӑр, сӑвӑсем те вӗренетпӗр. Уйрӑмах пирӗн ачасене ӗлӗкхи чӑвашсен вӑййисене выляма килӗшет. Вӗсем урама тухсан, уҫӑлма тухсан савӑнса кайса хаваспах ҫав вӑйӑсене выляҫҫӗ, манса каймаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эпир ачасене чӑвашсен тӗррисемпе, эрешӗсемпе паллаштаратпӑр, вӗсене хут ҫине ӳкеретпӗр. Пуканесем, теттесем валли хамӑрах кӗпе-йӗм ҫӗлетпӗр. Тӑван халӑх культурипе ҫывӑхарах паллаштарас тӗллевпе фестиваль вӑхӑтӗнче ача сачӗсенче куравсем йӗркелеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те айккинче юлмасть. Уйрӑмах вӗсем пукане ӑсталама килӗштереҫҫӗ. Чӑваш тӗрриллӗ тума ачасем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен культура еткерне тимлӗн те тирпейлӗн упратпӑр проекта хулари ытти ача сачӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Салманов.